Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. D'Thema vun dëser Videolektioun ass d'Negatioun an do huet de Maurice eis e klengen Exercice preparéiert. Da weisen ech iech deen elo mol. Sou, hei ass den Exercice. Mir komme vu Bréissel an do ass dann d'Negatioun, Mir kommen net vu Bréissel. Voilà. Mäin Numm ass Batman. Mäin Numm ass net Batman. Vergiesst de Punkt net. Mir komme vu Berlin. Mir kommen net vu Berlin. An do hutt der äh, dann och hei gesitt der den N, deen erëm äh, beim N stoe bleift. Also mir kommen N an dee bleift stoe virun N. Mir kommen net vu Berlin. Ech heeschen Albert. Ech heeschen net Albert. Dat ass de Guy. Dat ass net de Guy. Du bass d'Sophie. Du bass net d'Sophie. Si ass d'Madame Klein. Si ass net d'Madame. Kann een och esou schreiwen. Si ass net d'Madame Klein. Punkt. Du kënns aus der Stad. Du kënns net aus der Stad. Punkt. Si heeschen Anna a Lena. Si heeschen net Anna a Lena. Hie kënnt aus Dänemark. Hie kënnt net aus Dänemark. Deen een oder aneren, äh, dee mengt vläicht elo, e misst keen huelen. Also hie kënnt keen aus Dänemark. Keen gëtt bei de Substantive benotzt. Hien huet keen Auto. Mee hei ass et hie kënnt net D'Negatioun bezitt sech op d'Verb, hie kënnt net aus Dänemark. Punkt. Ech sinn de Superjhemp. Ech sinn net de Superjhemp. An hatt heescht Jennifer. Hatt heescht net Jennifer. Ja, hatt heescht net Jennifer. Sou, ech hunn den Exercice selwer nach ni äh, virdrun ausgefëllt. Äh, de Maurice huet eis se jo entwéckelt, villmools Merci. An ech si lo mol gespaant, ob alles esou richteg ass. Also hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Eent, zwee, dräi. Tiptop, weider esou, et ass alles richteg. Villmools Merci Maurice. Da ginn ech hannescht an den Haaptmenü, dat ass hei, an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen, also dat ass hei, exercice.lu, grammaire.lu, Dir fannt mech och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge meeschtens preparéieren, also Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Dat war et och scho nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.